Buddho dhormo bujeba, siyani gyani bokti Bangladesh-otte no deger. Tumi je more phang goro, oro te jorom ager. Ki Chakma ba Borua ba Marma ba Usola mui no degong. Usolattun ki matro MA pass, Joj Thakur, Raja Nadin, ar tantrik bidya siyan agede ta mui dekkonge. Sedange ki ki tantrik bidya, Raja Nadin, Joj, akkani MA pass. Seran do ei Buddho ta sigun tuccho gore, girina gore te. Sini gyan noi. Te MA pass to sagor agon. Bujoj? Te mo sicche do MA pass agon. To sigun gyani ni? Te tumi kun Changma, Borua, Marmai, MA pass ole sibe gyani hode. Te ei jitte mui dhormo desona no gurim ar. Te ukkune mui sangotte Bangladeshot doctor degree di 50 jon, MA pass 300, te Buddho dhormogan buji paribakke. Bujo? Te kajei dukkon bujo na, dukker karon bujo na, dukko nirod bujo na, dukko niroder pot buji palle, te pai santi, te pai hi de suk. Bujor? Te sari arjo sotto no janini ai, no bujini ai, judi Buddho dhormo golle, laj peba, pora peba, duk peba. Sari arjo sotto ho, no janini ai, no bujini ai, judi Buddho dhormo goro, siyot hi diye laj peba, pora peba, duk peba. Sa, milebo song delloi thagurbore. Te thagurbo yo loi milebore, milebore yo loi thagurbore. Te siyot hi oi? Te Buddho dhorman siyot hi laj padon, pora padon, duk padon. Te tahole Buddhor upor hi pore de ai? Ar to dhorman hi ase niya? Te ekkore borgo mile ecchon de buji na, college-o satri. Bhante thagurun gese dokkiya. Ami to songo dibattong noi. Song diye gele amare lon. Sigun hi thagur? Te bujilange, milegune thagurun hi de nindiya gotton. Hona? Nindiya gotton de ai. Ami to songo di no paribong, ki odo jebattong noi. He? Bujoj? Ranga habor loi MA BA puribak. Te MA BA pass ole, haboran bile ene bolodon. Se borgo mile bile hodon de, bujoj? Te Buddho dhorman thebo ni dokke guri? Thebo na no thebo na? No thebo. Te rong habor loi puribak hona? MA pass, BA pass ole, te hi diye? Habor bile bolodon. Tahole Buddho dhormo thebo ni? No thebo. No obo ar. Ei sitte mui desona no gorongor. Te MA pass oye habor bile bololo. Te Musulmane nindiya gotton. Musulmane hi gotton de? Toma milegun biyadob. Musulmane hi gotton de? Toma dhormogano biyadob. Hi gotton de Musulmane? Toma milegun hi diye? Biyadob. Toma dhormogano hi diye? Biyadob. Ta hoda ekkune jara hiye dhormo horon ekkune. Musulmane hi gotton de? Thagur loi mile de jadon ho. In dhormo na ua? Musulmane hodon de. In dhormo na ua? Jara hiye dhormo ho. Ekhon so. Tahole thik age, toma mileguno biyadob ko. Dhormogano hi diye? Biyadob. Te Musulmane ta ekkune nindiya gotton. Bujoj? Tuccho gotton de ai. Te laj gore bano obo ni. Tahole te Buddhor upor porette ayo. Ar to dhormo ani sanye. Kiya? Orthat sari arjo sotto no janile ho. Sari arjo sotto no bujile. Ei sanye godani oye. Ei, thonti de gelo. Te udi sari arjo sotto jando, bujjo. Te gelun ni? Kiya lajilun di? Te no jane ho, no bujini ai, te jeye goi. Te laj palloi, pora palloi. Bujoj? Tahole Buddho dhormo sari arjo sotto janile, sari arjo sotto bujile, potitto somutpad niti janile, bujile, te thik oi jai. Te ekhon mui hoi jangotte ekkan hoda, sari arjo sotto no janini ai, no bujini ai, potitto somutpad no janini ai, no bujini ai, Buddho dhormo ar no babeyo, ar no goccho. Bujoni hona? Ho, ami judi sari arjo sotto no jani, no buji, potitto somutpad niti no jani, no buji, Bono Bhante hotte, Buddho dhormogan hi diye, ar no gottong, ar ar no pabedong. Oyeni holani. Seneri sari ejjo, ejjo sojjo, oporojitto somadi no jani nai, no buji nai goro, jodi a goro, at babo, laj peba, pora peba, ei duk peba. One hola. Tahole bujo te bonnam gora gori otte ayo. Thagur bojong gene miliya bojong. Se honna bojong se? Thagur bojong gai miliya bojong. Te milebo hi hote ar thagur bole jade jai jai. Milebottu akkol nei nahi, iya thagurottu akkol nei hono. Akkol hattun nei. Iya, en mara, mok thagur, balo bojor ol. Milebottun sobu agon pua. Nego age, kingot jai. Jade jade, thagur bole ikke hoj pabiyon ni, indi ejeyon taba. Te than ekkore pele dide serbuo, te sigon sigon dibe loi te di. Bak gojje de ai. Than ekkore hoi pele diye, serbuo, te dibe loi jiyegoi. Te siyot, te nek age, pu agon sobu. Te de thagur bole deger, akkol gattun nei ma. Hono akkol gattun nei. Milebottun akkol agede nei hona. Akkol nei. Sobo pua hona. Ata giya jar. Sigon sigon un niye. Serbo bele jiye. Te hotte mui gom gojjong, bak gojjei. Tare serbo bele jiyong. Tane kore. Serbo bele jiye. Te dibe niye sigon. Tahole milebo gom be ayo. Te milebo hi gom age? Bak gojje de. Pua. Sobo pua ho. Than ekkore serbo. Dangor un. Sigon un te ni dibe. Te bak gojje de. Te hoide mui gom agong. Mui, bujo? Te milebo gom agede. Hiya? Bak gojje de hobu. Than ekkore serbo diji. Te hiye dibi. Oni gom agede milebo. Hi atera mui do serbo diji. Bujo? Ha, tare akkol hon atun neji. Ei, te akkol no thele paribo ni Buddho dhormo suot? Buddho dhormo paribo ni hona? Ei, laccho eba noi Buddho dhormoan. Laccho eba oye ho. Pora pai, duk pai. Te ei ase anje ki oi? Te Musulmane hi hon de? Toma dhormo biyaddob. Toma milegun biyaddob. Ei je ekkore milegun ole idu biyaddobi no gojjo. Bujhoj? Milere hi hoye? এবারই বিয়ে। বেয়াদবি কথা বলবে না, বেয়াদবি কাজ করবে না, মুক্তি পাবে না। Biyaddobi hoda hole ho. Biyaddobi ham golle mukti obe da noi. Bujho? এবারই বিয়ে। Te mana no gorer. Biyaddobi no goriba. Biyaddobi hoda no hoba. Bujho? Ei, mile biyaddobi goronde. Mile hi biyaddobi hoa? Singot elak. Haboran sot sot guri pinibak. Bujhoj? Hoi jang jang. Mui jemben hobo. Udile beret guri hoi bojje haboran. Nei haboran hoi bojje de hor. Te hotte mui no ong langda. Haboran hoi bojje de ho. Tahole milebo gome bojong dibe. Gome bojong lau. Te hotte mui do noi. Haboran juri bojje de. Honna bojong honna. Haboran hoi bojje de hotte de. Te milebo gom age. Eh? Ya. Te hotte ucchon haboran hoi bojje de. Toi milebo gome bojong ko. Harap. Ei sini hoide biyaddob koi. Oni. Sini hi? Biyaddob. Te biyaddob gori dhormogano biyaddob no obo. Ei je tui sanye biyaddobi no gojjo bujho. Te Kottala. Thagurbo BA pass. Milebo matric. Ekkena halucche mokke bole borgo miliya. Te song je jiye. Bujhoj? Hi bele hi dabarani ujje ujje guri degai. Dud degai. Buk degai. Pet degai. Tera bole ebe ulugul ujje guri degai. Seneri prottek din jai. Tera din diye de song diya. Sirit dilakke daba thagur boloi. Te honna bojong hode? Biyaddobi honna gojje? 13 dine thakur bole jon dawa. Bujo? Ada sini iya gore goi. Sini ki VCR dega judi o? Ki dega judi? Ei, accha. Mui hong. Bujo? Tui ta gorot jeyoi. Tattu ekkan VCR age. Te gotte VCR sebe ni. Motto ekkan VCR age. 8 inchi. Rongin. Film un nua. Tore hotte. Te tui sebe ni. Sebe. Na, na. Tui. Bujoj? Te accha, te dege giyo. Te VCR gidiye. Tui se giyo. Te duchan harap obo. VCR dege giya. VCR se giya. Duchan harap obo. Dege giya bor duj. Naki se giya bor duj? Ho. Ho. Mile bua. Te VCR dege giya. Bujoj? Te morattun je se giya. Te duchan harap obo. Se giya duj, dege giya duj ko. Dege, eh? Dege giya bor duj, se giya bor duj. Na, akkan. Ete VCR degar. Tui judi hoj, mui no sem jemboi. Te dege paribo ni? Tui sele degebo te. Oni hona. Tui judi hoj, ete VCR degar. Mui no sem jemboi. Te degebo ni ar? Kada to ji hocche. Ar tui do sem. Te degebo. Tui sele degebo. Te har duj obo? Dege jebo duj, se jebo duj ko. Dege jebo duj, se jebo duj. Se jebo ar. Ei. Ei. Ei, te dege ar VCR. Te jedo mui no sem. Te dege paribo, dege paribo ni? Ei, mui no sem. Te dege paribo? Te no sebo de. Ei. Te milegune oide VCR dege giyo. Une oide se giyo. Te tumi biyat dobi VCR no dege bai, bujo? Ini mana guri dogotte bujo? VCR hi diye? No dege ba. Te tumi VCR no seyo, bujo? VCR degele hi oye? Biyat dobi oi jai. Bujo? Hona. VCR degele hi oye? Biyat dobi. Pap no obo? Sin no gojjo, bujo? Ei Buddho dhormo hoda bole bekkha holo. Onyotha hole hi hoba gini? Hoda noi. Tahole thakur oye VCR seiya, uteyo VCR dege giya. Omolli bo se gahor mile boi, dabana degar, ulugul degar, te pet degar, dud degar, buk degar. Te sini hi degatte? Ota film, nutun, nutun film ai. Nuo film ora. Aki rongin. 8 inchi. Wah. Bujo? Te VCR hi jani ko? 17 inchi, 12 inchi, sada kala yo thai, sada kala thai no thai, rongin o thai, te 24 inchi, ba, iya, 28 inchi, bujo? Sini bek gom bej ai. Te 12 inchi, 12 inchi uje sada hala. Hola! Ei, sini ekka bor subida noi o. Hona? E tumi VCR no seba de ai. Hei, mile une hoi ja. VCR no degeba. VCR degele hi oye? Biyat dob oi. Biyat dob noi? Ekka lungudu gilu. Mui hoyonge BBC hobor no sunno. Mana gojjonge. Tara honde, Bonobhante hi BBC hobor sunde mana gore. Aja mana gollo. BBC hobor mana gollo. Te manje bojei don doi. BBC hobor sanja noi. Milebo ide radio, morotto ide battery. E sanja BBC hobor no sunibar hotte te. Bujoj? Accha, bana radio naki BBC hobor suni paribo? Battery lagibo ho. Ta battery no de, battery bai paribo? Ei, tahole BBC hobor suni lagte radio, battery. E sanja pap no obo? Te bujei don, accha, thik age. Nole mora hodon de, accha, BBC hobor ekka mana gore. Hona? Te tahole BBC hobor no suno na, ho? Tabor VCR no degeba. Bujo? Hona? Ei je gide laj nei. Biyat dob, oni hona? Hona? Laj nei. Biyat dob no jigun. Te tumi biyat dobi no guriba. Bujo? Lajeba. Lajele jen gyan. Ei je prai sangotte kiyong biyadobi or, hi Borgo miliya ko, Changma miliya, hi Hindu miliya, hi ba Mong miliya, bek biyadobi gotton. Te Buddho dhormo thebo ni? Ei je mui ekku jangor. Ta tumi hi ken jan? Biyadobi guriba na no guriba milegune? Biyadobi guriba na no guriba? Bos, biyadobi no gorile punyo thebo. Dhormogano biyadobi no obo. Te biyadobi golle dhormogano biyadobi ho. Te Musulmane nija no guribak. No hobange. Jada ile dhormo hobo, koilo kora. Hi hobange? In dhormo na hua. Musulmane hobange hobo kora. In dhormo na hua. Jada ile dhormo. Te sini hi laj no guribo goi? Sa, te ukiye. Marma thagur, Mog thagur, Borgo mile ekko sevenot porer, duri jar. Teknabo idu BDR-e duri peyon. Tui aibi ekke mile nejor thagur bo ai, na greftar guri pelon thagur bore. Te bichar guri mile bore jon sari thagur bo 8 bochor 6 mas jel. Te sini laj gore ba noi. Te honna bojong se ho. Milebo bojonge thagur bo bojong. Burma de jadon de. Borgo miliya, Mog thagur. Te thagur bore duri pei, 8 bojor ho, 6 mas jel. Te Musulmane nija no guribak. Nija guribak na guribak ko? Iyen dhormo na hua? Ki hobak na? Jada iye dhormo hobak, hobak na? To sini laj gore ba noi. Te honna biyadobi oilo siyotte? Milebo gore na morotto gore biyadobi? Biyadobi. Seni biyadobi no gojjo bujo? Hona? Eni gyan, dhormo gyan kara siyot, ini bekkani pore jiyar. Manuj ikko pore jiyar, ho. Mile morot ikko pore jiyar. Se poro jinissani, je suk no hoi, suk hoi no thai, ei sibe hoide dhormo gyan. Je poro jinissoi suk hoi hoi thai, ei sibe hoide dhormo ogyan, ei sibe no paribo buji. Milebo pore jiyar ho, morotto pore jiyar. Ar tumi ho, mo muk, mo nek, mo pua, mo ji noi. Hatte ki diye Changma hodai, iya, ede do, iye, gumotte, sondo baj made bagotte sini, bujo? Changma hodai jot jari nei guri ki diye, sondo baj madette. Ede do sondo baj no madon nei. Sondo baj madon no madon. E, tumi sondo baj madotte ki, ibe mo muk, mo nek, mo pua, mo ji. E sini ki gorte? E sondo baj, ta sondo baj madiba ne no madiba? Sondo baj madiba ne no madiba? Ei, tahole tomar je ekta sondo baj madiba je na agode? Jot jari nei guri hona. Sondo baj, sondo baj madotte hona. To sini pap no or? Ho, ami sondo baj no madibo. Bujhoj? Bujhoj de? Ei, ei je hoide gyan. Te dhormo gyan, dhormo chokku, tele suk oi, oto bate no jai. Dhormo gyan, dhormo chokku utponno ole oto bate no jebo ar. Suk. Je dhormo gyan no ole, dhormo chokku no ole, e toledi puribi o, e mui tobare lajangor, sontosh, dhormo nei, poritya, maniye no maniye, ini gotton hi dhormo gyan nei, dhormo chokku nei, te ene hi gotton de pap. Odo bade no jebak. E, ja manuj ecchon ecchon, mui degonge Sontosh dagi. Aro manuj irang noi aro mole. Posu, pokki, kit, potongo, bujor? E satro porisod. Maniye no maniye ja ecchon manuj. Igun jodi mo hoda no dhoron, no sunon, te manuj elogoi, posu, pokki, ele, siyal, kugur, bandor, ar manusso jonmo hiye? To duk no obakkoi? Ei je no maniye bole hodon de, Bono Bhante jodi dage, ami ebong. Bujhoj? No maniye une hi hodon de? Se kiye hodon? Duk padon de. Oni oi? Duk padon. Ar laj padon. Te laje hoda mui no parim. Buro oyong, hona. Hanedi no suni ar. Ago dokke nei ar. No parim dagi dagai. Ha? Te bujhole? Ei, tahole pappani gotte ucchu o. Dojade ucchu o. Nirbana gacche o. O, dojade ucchu o. Nirban agacche o. Mane bojo, Dojade hi je? Te do nirban agacche. Te ta je no paribo nirban guri. Te doje paribi hona. E dojade uccho hona. Sat dojade. Oni hoda. Te iya nirban? Ei, no paribi ar. Tahole Buddho dhormogan agacche. E Changmai bohut hon. Buddho dhormogan hi diye? Agacche. Bohut hon sunong. Kiya? Mok nei, puo nei, ji nei. E mok puo e, bujo? Te tahole tomattun hi mok age, puo age? Moge barani dibo. He? Hoda bujo? Te thagur ole tattun mok puo ole te hudu bhat hebo? Te agacche hona? Bujo? Si honna hoi je ogyane. Moge boi jara suk noi. Moge boi agode. Hugure midane hoye duk por hona. Hona. Sanghatik duk noi tomar. Mokkoi duk, nekkoi duk. Tabor puo loi, ji loi. Toi duk no por, laj por ne no por ho? Sa, tomar nege moge hi or? Laj por, ijjot jar. Tahole tattun dhormo gyan, dhormo chokku utponno oye, te nirban suk guri paribo. Te tumi bekkunor ho, dhormo gyan ok, dhormo chokku utponno ok, te ama suk obo, odo bate no jebong ar. Ei Buddhor uddesho odo bate no jebong hoide bole. Odo bate gele, e Bonobhante iyot lajate ai. Tumi odo bate gele hona? Bonobhante hi de? Lajaji. Pap kam golle odo bate jadi ho. Pap kam golle hi de? Odo bate gele laj no guribo goi. Te pap kam no guribong ho. Punyo kam guribong. Paper sasti, punyer puroskar. Punyo golle puroskar pai. Pap golle sasti pai. Bujo? Te ami ar pap no guribong ho. Punyo guribong. Punyo golle puroskar pebong. Pap golle sasti bhog gora puribo. Bujo? Paper sasti ho, punyer puroskar. Te tui punyo goro, bujo? Tomar suk ok. Oi eben sadhu, sadhu bhante.